Si, na nòmber di gobièrnu di Boneiru, nos ke felisitá tur tata di Boneiru riba Dia di Tata. I nos ta hasi un yamada pa nan, danki pa tur loke ku nan nifiká pa komunidat i pa nan famia. Tambe pa mamanan ku ta karga e ròl di mama i tata, danki pa e sakrifisio i amor i dedikashon. Alabes nos ta bisa tatanan ku no ta presente, tuma responsabilidat pasobra e yu mester di bo i mamanan duna espasio na e tata pa e por karga su responsabilidat. E yu mester di boso tur dos i huntu boso por sòru pa e yu krese sanamente. Den kuadro di Siman di Kultura ku ta kuminsá mañan, e ora ei awe mi ta tin e oportunidat pa invitá pueblo di Boneiru ku tabata na misa di Coromoto pa por presensiá nos Siman di Kultura kuminsando mañan atardi 6 or i ta kaba djabièrnè. Un mensahe final pa tur tata di Boneiru. Gosa di boso dia. Esaki ta dia di boso, ta dia di nos. I importante tambe komo bisa den misa, no ta kaha di hèrmènt ta nos regalo, pero e palabra e baliosonan ku ta esei ta esun ku ta konta. Djabièrnè pasá en bèrdat nos a kuminsá ku e parti kultural tambe ku ta Chispa di Juan ku ta asina konosí den nos kultura na Boneiru. Esaki a bai sumamente bon. Diputado Silberie tabata presente pa inougurá, habri e anochi. Nos a bula kandela, nos a kanta, nos a skucha historia kon a yega na selebrashon di San Juan i San Pedro. Awe nos a selebrá nos tatanan pasobra nos tatanan naturalmente ta parti grandi di nos kultura aki na Boneiru i tur kaminda. Nos a yama danki tambe pa tur hende ku a traha asina duru tur e dianan aki pa nos por kuminsá ku nos Siman di Kultura ku ta e siman aki. E ta sera djabièrnè, dia 26, pero djaweps tambe nos tin aktividat. Nos tin aktividat henter siman. Subi nos página di Facebook, sekshon di Kultura, Arte i Literatura. Nos tin un programa kargá. Nos tin Instagram tambe ku ta mesun nòmber. Anto bo por mira tur e informashon di henter siman.